Bugün bir müşteri geldi. Yüzü kireç gibi. Masaya bu kırık teknofoldu bıraktı. Evde kavga anında haklı olduğunu ispatlayayım derken o narin cihazı sinirle tek hamlede çat diye kanırtarak açmış. Menteşe dağılmış. Ekran simsiyah. Bana umutla "Mühendis telefoncum kurtarır mısın?" dedi. Dedim ki ekranı menteşeyi hallederim. O iş bende. Ama öfkenin getirdiği o 70 bin liralık pişmanlığı tamir edecek bir parçam maalesef yok.